Bienvenidos a todos. En un nuevo episodio de NeuroElite, el doctor Eddie Monge aborda un problema que afecta a miles de personas en América Latina y que muchas veces pasa desapercibido: la apnea del sueño, el llamado enemigo silencioso nocturno. La apnea del sueño es un trastorno en el que la respiración se detiene repetidamente mientras la persona duerme, reduciendo el oxígeno en el cerebro y el cuerpo. Aunque ocurre de noche, puede afectar la salud cardiovascular, la memoria, el estado de ánimo y la concentración. En este episodio, el doctor explica qué es, cómo reconocer sus señales de alerta y por qué no se deben ignorar síntomas como ronquido persistente o cansancio diurno. Se recomienda ver el video hasta el final para comprender su impacto y las posibles soluciones. Comencemos con este podcast. Amigos, buenas noches. En este 14 de febrero, día de San Valentín, día del amor y la amistad, dicen muchos. Bueno, este videíto o audio podcast cortito está dedicado justamente para aquellas personas que sufren de insomnio, que no pueden dormir, que roncan en la noche, que de alguna manera tienen largos años de padecer problemas de sueño. Ya sabemos que esto es un problema a nivel mundial. No solo Guatemala, no solo Centroamérica, no solo Latinoamérica, el mundo tiene todos estos problemas. Personas que no pueden dormir, niños, adolescentes, adultos. No respeta ni clase social, ni edad, ni raza, ni el país donde estemos. Los problemas de sueño o desórdenes de sueño van a ser internacionales y mundiales. Por eso la dedicatoria a todos aquellos que no pueden dormir y que tienen un problema ahora vigente y no pueden y no encuentran una solución, no encuentran una cura. Bueno, les diré que aquí en este audio podcast vamos a hacer un resumen de lo que son los desórdenes de sueño. Y el primer desorden de sueño y más importante es el ronquido, y que también nosotros en el plano médico le llamamos apnea de sueño. Esta apnea de sueño, como ustedes pueden conocer, se divide en grados: grado 1, grado 2, grado 3, grado 4 y grave. Eso es el nivel de los ronquidos que tal vez usted escucha en su esposo, su esposa, sus hijos. Y se clasifica de esa manera. También podemos clasificar en apnea de sueño trifásica y apnea de sueño bifásica y apnea de sueño multifásica, donde hay muchos despertares en el día. Trifásica, donde hay 3 despertares. Bifásica, donde el paciente o la persona se levanta 2 veces en la noche o se despierta. Todo esto constituye obviamente que en el día estemos cansados, con fatiga, con depresión, con falta de ánimo, el sistema nervioso alterado, problemas en la neurocognición, que ya hablamos que la neurocognición tiene 5 elementos: memoria, atención, concentración, sueño, estado de conciencia y estado de ánimo. Entonces, si se pierde la neurocognición, vas a estar todo el día con estos desórdenes, cansado, fatigado, con mucha depresión. Y si esto ya lo sumamos a problemas crónicos de sueño de años, vamos a encontrar a una persona malhumorada, de mal genio y por supuesto con muchos problemas de la memoria, de la atención, de falta de concentración, de falta de ánimo. Y esto se debe, estos problemas de sueño pueden deberse a esta apnea de sueño. Buenos amigos, puede deberse a que haya factores herenciales o hereditarios primero. Pueden haber también trastornos cerebrovasculares. Pueden haber trastornos también de tipo de la tráquea y el esófago o reflujo gastroesofágico. Puede deberse también a problemas en la respiración, en los cornetes, o problemas en la garganta o inflamación de las amígdalas. O puede deberse a la posición o el posicionamiento en el que duerme la persona. ¿Qué tenemos que hacer? Entonces, hay otros desórdenes de sueño, como las parasomnias, como el sonambulismo, como los terrores nocturnos, como el síndrome de piernas inquietas, que son aquellas personas que en la noche no se están quietas en la cama,
y no dejan dormir a su pareja. También tenemos los múltiples despertares, en donde no hay ronquido, pero sí hay interrupción de sueño. Pero nos vamos a centralizar en el tratamiento de la apnea de sueño, porque este es el tema que nos atañe, las apneas o los ronquidos, que son los más frecuentes. Y les cuento algo, que es la causa más frecuente a nivel mundial de insomnio. Así que ya tenemos centralizado nuestro problema. ¿Y ahora qué tenemos que hacer? ¿Y qué no hacemos? No hacemos buscar ayuda médica. Eso es lo que no hacemos. Y eso es lo que nos estamos perdiendo. Cuando no vamos al médico, al especialista, nos estamos perdiendo esa parte en donde nos investiguen qué tenemos. Entonces, para no perdernos esa parte importante, lo primero que tenemos que hacer es buscar ayuda con el médico, especialistas en sueño, que pueden ser, hay muchos especialistas en sueño, internistas, neurólogos, psiquiatras. Debe ser un médico el que te vea o un neuropsiquiatra. Y una vez que esta parte la recuperes y no la dejes perdida, el médico obviamente te mandará a hacer estudios de sueño. Fíjense bien lo importante que es esta partecita de los estudios de sueño, porque aquí en los estudios de sueño hay 4 grandes rubros para estudiar el sueño. El primero es los estudios de hemodinámica cerebral, que son básicamente 4 estos estudios de hemodinámica cerebral o estudios de sono o neurosonología Doppler. Nos van a ayudar bastante para averiguar el flujo de sangre hacia el cerebro, hipofunción o hiperfunción. También está la polisomnografía de sueño, que esto se manda cuando ya hemos hecho los estudios de dinámica de sueño y sospechamos una apnea fuerte. Luego de esto, el paciente podría ser enviado, si el médico así lo decide, a una resonancia fase angio, a una resonancia nuclear magnética, o también podría ser enviado a la realización de un mapeo cerebral de amplitud y frecuencia. Todos estos estudios que mencioné van a ser importantísimos para que te trates tu problema, y si no los haces, importantísimos, si no los haces, te estás perdiendo la parte más importante, que es la del diagnóstico. Y sería una lástima que perdiéramos esa parte, en vez de tener la ganancia de saber frente a qué estamos. Una vez los tengamos, el médico, los especialistas que les mencioné, ya podemos, fíjense bien lo importante de esto, ya podemos diagnosticarte qué tipo de apnea tienes, si hay que darte un tratamiento médico, si se te puede dar un tratamiento mediante medicamentos y oxígeno, o si va la colocación de un aparatito que le llamamos, los españoles dicen CPAP, y en inglés se dice CPAP, que significa un aparatito que es para controlar la apnea de sueño durante la noche. A algunos no les gusta esto, algunas personas se quejan mucho de la incomodidad, pero esto era antes, queridos amigos. Hoy por hoy sabemos que hay una serie de CPAP o CPAP que van a ser de fácil alcance, de precio al alcance, y que también de comodidad cuando tú duermas en casa y estés en tu cama, no te interrumpa tu posición de sueño y no te interrumpa tampoco tu comodidad al dormir, que es importantísimo. Bueno, luego de que te diagnosticamos, hay que saber qué tipo de aparato colocarte, si te damos un tratamiento mixto, si te damos un tratamiento con CPAP, y en algunos casos puede ser necesario, fíjense, en algunos casos hemos visto casos muy graves en donde es necesaria la hospitalización del paciente para que quede completamente restablecido su problema. ¿Puede curarse la apnea de sueño? Esta es la pregunta que ustedes se harán. En algunos casos sí puede controlarse, en otros casos, cuando ya son crónicos, solo tenemos una recuperación del estado hemodinámico del cerebro y el paciente puede mejorar su sueño, puede dormir tranquilamente. ¿Qué pasa si no hacemos esto? ¿Qué pasa si nos perdemos toda esta parte y solo usamos medicamentos para dormir? Que
Usted en casa, allá en casa, estimado amigo, se puede convertir en un fármaco dependiente o en un verdadero adicto a las pastillas, a los derivados benzodiazepínicos, a la combinación de muchos medicamentos benzodiazepínicos o hipnóticos que sirven para el sueño. Y esto provoca fallos en la neurocognición, en la memoria, en tu atención, en tu concentración, en tu estado de ánimo, en el vértigo, en mareos, en tu sueño. Es decir, que no podemos vivir toda la vida con psicofármacos. Por eso lo importante de la combinación de muchos medicamentos homeopáticos y la combinación de CPAP en muchos casos para tratar la apnea del sueño y que el paciente quede con comodidad. Amigos, este es el mensaje de este 14 de febrero del 2026 de esta noche, 7 de la noche. Quiero mandar un saludo a todos en el mundo, en Latinoamérica, en Guatemala, en Estados Unidos, con nacionales en los Estados Unidos. Un abrazo cordial. Si te gustó este video, si te gustó este audio, importante que puedes compartirlo a nivel de WhatsApp y como quieras. Dale like y compártelo, suscríbete gratis sin costo y compártelo a quien quieras. Y le damos un agradecimiento cordial a nuestros patrocinadores. Aquí aparecen, véanlos ustedes. Y por supuesto, cómo nos encuentran a nosotros, a nuestro centro de diagnóstico, a nuestros hospitales, a nuestras clínicas. Aquí están apareciendo los teléfonos de contacto. Hay un teléfono para que ustedes nos llamen y chateen con nosotros 24/7. Y también nuestras redes para que ustedes nos encuentren, me encuentren y te suscribas y entres como seguidor a nuestras redes. Un abrazo cordial, un abrazo cálido a todos aquellos que no pueden dormir, y estaré seguro de que con esto los he ayudado muchísimo para que ustedes busquen cuanto antes un tratamiento médico y no se lo pierdan. Los veo o nos encontramos en la próxima entrega y que tengan un feliz día de San Valentín. Todo este día lleno de mucho cariño, mucha bondad y con un buen sueño para todos. Si este contenido aporta valor, se agradece compartir el video, dar me gusta y suscribirse al canal para seguir recibiendo información confiable y actualizada en neurociencias. NeuroElite publica nuevos episodios todos los sábados, abordando distintos temas que impactan directamente en la salud cerebral y el bienestar integral. Gracias por acompañar este episodio. Nos vemos en el próximo encuentro.